nyi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ taˍ k'ai ve leh, k'awꞈ hk'e te ve, lawˬ kaˍ oˇ pa lo a nyi yaꞈ k'awꞈ toˇ g'a tuˬ, hko mvuhˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a te tuˬ, a nyi tawˇ kehˬ a, naˬ lo te daꞈ k'ai ve leh, jawˇ paˍ ve jawˇ, awˬ g'aˇ piˇ paˍ piˇ, hk'e te awˬ g'aˇ taˍ k'ai ve leh, awˬ lawn chi maˇ k'oˆ kaꞈ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lehˬ teˇ ceuˬ hkanˍ gaˇ leh, teˇ pawˆ htaˇ Laˇ huˍ k'awꞈ hiˉ nyi ce, Laˇ huˍ nyi hiˉ leh, ve saˍ laꞈ g'awˬ ce leh, caˬ laˇ laˬ laˇ, caˬ laˇ maˇ laˬ ma ve le ce. Caˬ laˇ choˬ kaꞈ nyi chehˇ a ve nawˬ aˉ mawˬ laˇ leh k'o ce, awˬ ceh maˬ yawˇ hpuˉ maˍ teˇ chaw leh, yawˇ awˬ meh a k'oˆ ce meh, yawˇ maˇ laˇ leh k'oˆ ce ce meh leh, hk'e te liꞈ hpu awˬ tawˇ g'aw tuˬ g'aw, tawˇ naˉ chi liꞈ, tawˇ naˉ chi liꞈ ka naˉ nyi shehˍ leh, ka naˉ nyi suhˍ ma leh, ce maˇ tawˇ naˉ chi shehˍ leh suhˍ ma le maˇ. That my favorite. Proverbs chapter 3, verse 7 and 8. Proverbs 3:7 and 8. It said, "Do not think that you are already wise enough. Obey the Lord and refuse to do evil things. If you do that, it will make healthy and strong." Nawˬ ve awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve, meh ma caˇ laˇ ma leh, meh naˇ bon maˇ pehꞈ cawˬ a ciˉ ve, meh naˇ bon leh meh ma caˇ laˇ, bon kehˬ ve laˇ. Meh awˬ meh ma caˇ laˇ ma leh meh naˇ bon maˇ. Ngaˬ ve awˬ ma lo a ceh leh, ngaˬ ve ma shehˉ chi leh, ngaˬ ve taˇ bawˬ ve maˇ ve bawˬ ve. Daꞈ ve naˆ tsuhˇ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi maˇ k'oˆ kaꞈ chi htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi yaˇ tawˇ naˬ gaˇ shiˍ jaˇ leh, I just wanna ask a question about your kids. Nawˬ yaˇ awˬ hk'aw leh, nawˬ hehˉ a yiˍ a pa, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ dawˇ lawˬ ce le. Cuˇ yiˍ mehˍ ve, naˍ bon maˇ cuˇ yiˍ leh, cuˇ yiˍ, hk'e te ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve education leh, hk'e te ve cuˇ yiˍ g'a tuˬ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ ha, nawˬ cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ, nawˬ tawˇ kuˇ viˉ heh g'aꞈ te sheˍ chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve, yawˇ bon hiˆ cuˉ ve hkawˇ hk'e hpehꞈ leh, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ naˆ mawˬ te, uˉ shiˍ lehˬ, naˆ mawˬ te sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ bon geh sheˍ nawˬ counselor g'a mawˇ daꞈ mehˍ awˬ e. Hk'e te ve counselor teˇ hpaˍ nawˬ, they'll tell you step by step. Teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ nawˬ haꞈ k'oˆ maˍ yaˇ. Nawˬ naˆ mawˬ te tuˬ ve awˬ hk'e chi ve chi ve teˇ ceuˬ oˇ leh g'a henˇ yeˬ oˇ leh, shu class cawˬ leh, require te a shu leh, chi pa taw yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve awˬ yawˇ awˬ pa hkawˇ na sheˍ pa taw, awˬ bon henˇ cuˉ ve yaˇ. Naˇ ve lehˬ, a yiˇ a pa nyi hehˉ nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ dawˇ lawˬ sheˍ htaꞈ yawˇ te g'a sheˍ mehˍ. Nawˬ liˇ ha leh, nawˬ yeˬ le awˬ yeˬ le awˬ pa liˇ ha leh sheˍ mehˍ awˬ e. Chi pa taw, teˇ hpawˇ awˬ k'o dawˇ law sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ maˇ naˬ yeˬ hkawˇ leh, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ lawˬ yeˬ te ve maˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ na hkuˇ te ve maˬ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma te ve maˬ. Nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ maˇ naˬ tuˬ shiˍ yaˇ leh, disobedient. Chi pa taw yawˇ Eˍlaˆ chi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ gaˇ ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'oˆ hk'e te leh, shu g'a shuˍ chehˇ laˬ. Naˬ ve teˇ yehˇ kaꞈ awˬ yawˇ awˬ pa hkawˇ na ve hkawˇ leh, yawˇ loˍ sheˍ cuˇ sheˍ teˇ hpaˍ shawˍ cawˬ mehˆ miˇ nyi. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ choˬ ve teˇ yanˇ, na yuˬ maˇ hiˉ sheˍ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ haꞈ maˇ na yuˬ sheˍ pa taw hkawˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ yawˇ awˬ pa geh, a pa yawˇ chi kiˇ tuˇ pehˍ oˇ ma, mehˆ hawˉ laˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ, awˬ yawˇ awˬ pa hkawˇ maˇ na yaˇ sheˍ, disobedience. Chi pa taw a nyi, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ dawˇ g'awˇ sheˍ ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hawˬ shu hkawˇ na piˇ sheˍ. Kaˇlaˇ ve cuˇ yiˍ haꞈ a nyi g'a yuˬ leh te sheˍ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e te chehˇ leh, ngaˬ a meh ve oriented ce yaˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, mehˆ oˬ e. Ngaˬ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ a meh a g'aw a te jaˇ mehˍ. Chi pa taw, miˬguiˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo shu hkawˇ maˇ na sheˍ chaw teˇ hpaˍ, a meh a hkawˇ hk'e te chehˇ, homeless te chehˇ mehˍ. Iˉ hehˉ te gaˇ leh te mehˆ hehˉ hk'e le, cawˬ piˇ maˇ lawˬ hehˉ, first step lo a, iˉ hehˉ shu hkawˇ maˇ na piˇ sheˍ, shu hkawˇ na piˇ sheˍ ve yaˇ-oˬ, cawˬ piˇ maˇ lehˬ yawˇ shu hkawˇ na piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, heˆ heˆ leh yawˇ awˬ piˇ teˇ lehˬ chi yaˇ, awˬ piˇ teˇ leh Kaˇlaˇ ve awˬ liˇ haꞈ ponˬ liˇ chi taˆ te yuˬ chi haꞈ, a hkaˇ shu a taˍ dawˇ ve mehˍ. G'uˇ chi haꞈ a hkaˇ maˇ na shu a dawˇ ve, nawˬ ve background, nawˬ ve computer hk'aw, nawˬ history hk'aw cawˬ ve yaˇ, nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ a hk'aw maˇ cawˬ mehˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ nawˬ. Shu hkawˇ maˇ k'awꞈ na leh venˇbaˆ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, chi pa taw awˬ hk'aw a nyi, chi ve nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi, teꞈ htawˇ ve a nyi henˇ yuˬ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, na viˉ sheˍ maˇ na viˉ sheˍ, chi ve ha nyiˇ ceuˬ henˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nyi ha cuˇ yiˍ pehˍ laˬ haˉ yaˇ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a nyi ha cuˇ yiˍ pehˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, dawˇ nawˇ sheˍ leh, chi pa taw ngaˬ awˬ lawn nu dawˇ gaˇ sheˍ, awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ sheˍ. Wise people or wise man. Cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw, oˇ sheˍ chi haꞈ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, wise people, hk'e le Kaˇlaˇ ve awˬ wise man oˇ ve chaw g'a leh oˇ yaˇ shaˍ leh, hk'e le chaw ngaˬ na g'a tuˬ a mawˬ. A nyi awˬ chaw level maˇ shuˍ daꞈ leh chaw, a hkeh le awˬ hoˉ awˬ ha maˇ shuˍ daꞈ pa taw ngaˬ shu na g'a tuˬ, wise people yeˬ, cuˇ yiˍ chaw, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw oˇ sheˍ haꞈ ngaˬ nyi haꞈ chi ve yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw lehˬ, oˇ sheˍ chi ve haꞈ shehˉ ceuˬ a nyi henˇ yuˬ tuˬ yaˇ. Awˬ lawn chi maˇ k'oˆ k'ai htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ awˬ lawn dawˇ g'a ve a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ ve Samuel ce leh, is that right? Samuel, right? Samuel, Saul oˇ ce mehˍ. Saul, sorry. Saul oˇ ce mehˍ Kaˇlaˇ ve leh, Laˇ huˍ hkawˇ ve Sawˉluꞈ oˇ ce leh, Sawˉluꞈ chi ve yawˇ hk'oˆ hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ Sawˉluꞈ chi ve. Can you post that? When I was Sawˉluꞈ na ve picture na tuˬ jaˇ leh, Sawˉluꞈ lehˬ daꞈ sheˍ ceˇ mehˍ, nawˬ liˇ mawˬ ce. Awˬ g'aˇ liˇ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ce Sawˉluꞈ htaꞈ. Yawˇ G'uiˬsha yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ce Sawˉluꞈ yaˇ-oˬ. Yes, we know that. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ ve ce. Sawˉluꞈ, Sawˉluꞈ mehˆ shiˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ciˍ yanˍ ce slave te Shu ve awˬ ceuˬ teˇ heˆ G'uiˬsha yawˇ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ ce. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ anoint te leh choose te leh le ce, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ shu ciˍ yanˍ chehˇ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ le yuˬ sheˍ ce. Sawˉluꞈ chi ve hk'aˬ lo ve yehˇ ka laˇ le leh k'oˆ ve, Sawˉluꞈ chi lehˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve humble family, nyi ma nuˇ nehˇ chi yehˇ ka awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ ce Sawˉluꞈ chi. Hk'e te leh Sawˉluꞈ chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nuˇ te ce mehˍ. Jawˇmawˇ nuˇ te teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo bawˆ daꞈ sheˍ g'a sheˍ ce mehˍ. G'a sheˍ a tuˬ te leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ sheˍ pa taw yawˇ hk'aˬ nyi pawˆ pawˆ le, maˇ hk'aˬ nyi pawˆ te le yawˇ g'aˇ ve shiˍ yaˇ ce Sawˉluꞈ chi ve. Chi a pa taw awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ce, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ g'a te ce, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le shu ciˍ yanˍ chi htaꞈ g'a ponˇ ce. Sawˉluꞈ yawˇ g'a te maˇ g'a te awˬ meh bawˇ la leh, yawˇ yehˇ ka awˬ hk'aw lo miˇ nyi liˇ cawˬ sheˍ yaˇ awˬ ceuˬ ngaˬ leh G'uiˬsha na miˇ laˇ ce. Chi a pa taw, teˇ nyi ve teˇ nyi yawˇ jawˇmawˇ teˇ nyi mvuhˇ sheˍ yaˇ. Sawˉluꞈ awˬ to ma htuꞈ hk'aw leh yawˇ dawˇ sheˍ. Yawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ yehˇ ka awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ g'a leh yawˇ kanˇ paˍ cawˇ a sheˍ awˬ k'oˆ leh yawˇ nyi ma hk'aw cawˇ sheˍ mehˍ Sawˉluꞈ. Hk'e te leh shu haꞈ caˍ bawˆ sheˍ yaˇ yawˇ shu haꞈ. Hk'e te sheˍ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mawˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yaˇ Sawˉluꞈ. A htoꞈ te chiˇ baˬ ve a ve a naˬ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'oˆ a maˇ. Hk'oˆ te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve le. Awˬ bon jaˇ saˍ laꞈ. Thank you. Sawˉluꞈ yawˇ nyi ma iˍ maw chi yawˇ awˬ to hk'aw cawˇ sheˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ g'a leh ngaˬ cawˬ heh kanˇ paˍ cawˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'oˆ hk'e te le g'a a, dawˇ le dawˇ ve sheˍ yaˇ. G'uiˬsha taˇ te g'uˇ chi a liˇ yawˇ te sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ na viˉ a sheˍ yawˇ maˇ yuˬ ceh. Chi a pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ nyi ma mvuhˇ nehˉ hk'aw ma dawˇ hk'e la ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na hpehꞈ yaˇ yawˇ. Chi a pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve sheˍ yaˇ. Mehˍ awˬ e, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ a nyi liˇ a kanˉ tuˬ te sheˍ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha a nyi htaꞈ awˬ bon naˇ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'oˆ hk'e te dawˇ nawˬ chehˇ ve, chi ve mawˬ tawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai sheˍ leh, chi a pa taw, Sawˉluꞈ yawˇ G'uiˬsha hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na chi a pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yaˇ. Chiˇ baˬ sheˍ ve cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ te chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ maˇ te viˉ hpehꞈ. Chi a pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ lehˬ nyi ma iˍ law ce, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ a maˇ yuˬ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Why did God reject Saul no longer of king Israel? Hkawˇ hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ maˇ te tcuh sheˍ le k'oˆ ve, 1 Teˇmawˇseˍ liꞈ ka naˉ 15 maˬ, 10, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve leh, 1 Samuel 15:10, 11. It said, The Lord said to Samuel, Because he has turned away from God, and he has not, I mean, he has not obeyed his command. And let's look at the Proverbs 13:16, 19. But fool quickly show how foolish he is. Hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw le. Hk'e te leh G'uiˬsha yawˇ Sawˉmuˍlaˆ k'oˆ sheˍ leh, Sawˉmuˍlaˆ k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ k'o, Ngaˬ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh chi yaꞈ jaˇ ve yoˬ ce. G'uiˬsha yawˇ chi ve Saˍmo-eˍlaˆ haꞈ k'oˆ ve yanˍ yawˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ Saˍmo-eˍlaˆ haꞈ k'oˆ ve ce, ngaˬ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh chi yaꞈ jaˇ ve yoˬ ce. Yawˇ ngaˬ htaꞈ chi baˬ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leˬ chi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ ce. Ponˬ leˬ chi k'oˆ ce, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ na ce. Yaˇ lehˬ, saˍ laˍ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, chi teˇ hpaˍ viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ mawˇ sheˍ. Tawˇ naˉ chi liˇ 13 leh 16 maˇ 16 leh awˬ hk'aw lo mawˇ sheˍ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ tawˉ ve te shiˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ shiˍ ce, maˇ dawˇ mawˇ shiˍ ce, mvuhˇ naw meh. Dawˇ tawˉ ve a yeˍ chi tcuh k'ai ve chi te k'ai ve oˇ leh hk'e te ve ce mehˍ chaw Sawˉluꞈ chi lehˬ, hk'e te leh, nyiˇ chi teˇ ceuˬ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, yawˇ awˬ ceh maˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hkawˇ mawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ ce. Teˇ pehˍ mawˬ chehˇ venˇbaˆ dawˇ hkawˇ yuˬ ve yawˇ lehˬ, naˉ cawˬ chehˇ awˬ na-oˬ, naˉ ve mawˬ yawˇ a htoꞈ te venˇbaˆ dawˇ hkawˇ le ve meh. Yawˇ jawˇmawˇ maˇ te hpehꞈ yaˇ pa taw, yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ te gaˇ leh yawˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˇ hpehꞈ shiˍ yaˇ. Chi ve awˬ ceh maˇ ve yawˇ te hpiˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaꞈ yawˇ venˇbaˆ lawˇ hpehꞈ ve meh. Yawˇ jawˇmawˇ maˇ te hpehꞈ yaˇ pa taw, yawˇ aˬ naˆ oˇ ve htaꞈ te gaˇ yaˇ pa taw, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ lawˇ hpehꞈ sheˍ meh. Awˬ meh ve naˬ teˇ hpaˍ Sawˉluꞈ Chi pa taw a viˉ naˬ-oˬ, a viˉ naˬ teˇ hpaˍ, hk'e dawˇ mawˇ sheˍ. Sawˉluꞈ lehˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai htaˇ, G'uiˬsha Sawˉmuˍlaˆ hk'aw k'oˆ sheˍ leh, What God told Samuel. The Lord said to Samuel, To stop being sad about Saul, I have decided that he will no longer to be the king of Israel. Fill your horn with olive oil and go. Olive oil oˇ ce, naˉ cawˬ chehˇ leh, chi ve olive oil oˇ ce lehˬ, Laˇ huˍ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve, saˍ loˍ chu uˉ jaˇ laˇ. Yaˇ saˍ loˍ chu uˉ jaˇ, liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ le saˍ loˍ chu laˇ ve meh. Kaˇ laˇ ve olive oil oˇ ce lehˬ, awˬ lawn chi ve maˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ, Nawˬ Sawˉluꞈ awˬ pon htaꞈ maw maw dawˇ haꞈ chehˇ tuˬ le. Ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve chi yaˇ-oˬ, saˍ loˍ chu htaꞈ hk'a nehˉ caˍ-oˬ ce. Yawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ sheˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ liˇ tehꞈ laˬ ce meh. Chi ve awˬ hk'aw lo a nyi, a mehˍ mawˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ leh, a shu le daꞈ sheˍ jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ liˇ laˬ sheˍ. Nyiˇ chi teˇ ceuˬ, wise people, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ chi chaw chi hpaˇ lehˬ a shu le leh k'oˆ ve, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ laˬ kehˬ laˬ, Laˇ huˍ hk'aw k'oˆ kehˬ leh, kehˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Daˍviˆ. Daˍviˆ awˬ lawn chi ve yawˇ lehˬ, awˬ pa hkawˇ liˇ na ve ce yaˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chi miˇ nyiˇ chi teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve chehˇ loˬ naˉ loˬ, taˍ haˉ teˇ heˍ hk'a yoˬ ce leh, miˇ nyiˇ chi ca yuˬ piˇ-oˬ leh yawˇ yuˬ piˇ sheˍ yaˇ meh. Yuˬ piˇ sheˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ a htoꞈ g'a kaˇ leh, Gawˇliˇyaꞈ mvuhˇ shawˍ mvuhˇ hpiˇ liꞈ k'oˆ ce, a shu teˇ g'aˇ cawˬ le g'a henˇ daꞈ leh ngaˬ dawˇ suhˍ g'a tuˬ g'uˇ sheˍ. Gawˇliˇyaꞈ hk'e leh hk'e te laˬ leh hk'e awˬ moˍ bon Gawˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ jaˇ e ce, jaˇ e, 10 feet hk'e taw cawˇ e ce mehˍ, suh kehˬ mawˬ ce mehˍ. Mvuhˇ shawˍ mvuhˇ hpiˇ g'a leh, a tehˬ ve ce lehˬ, a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ ha dawˇ ve g'a tuˬ cawˇ ce, g'uˇ sheˍ ce. Daˍviˆ kaˇ sheˍ yaˇ. Daˍviˆ yawˇ kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ liˇ chehˇ sheˍ yaˇ. Mehˍ awˬ e, Sawˉluꞈ liˇ kawˆ sheˍ yaˇ. Te maˇ piˇ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ yawˇ te maˇ piˍ leh ve ce, yawˇ G'uiˬsha maˍ g'aˇ va leh ce, yonˍ ce teˇ ceuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ Daˍviˆ htaꞈ lehˬ yuˬ tuˬ yawˇ hk'a g'uˬ laˬ sheˍ yaˇ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ yawˇ, Daˍviˆ yawˇ ve Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ k'oˆ yaˇ, Neˇ hehˉ teˇ g'aˇ teꞈ ma ngaˬ yawˇ heˆ lawˬ k'oˆ yaˇ. Awˬ viˉ shehˍ g'aˇ le yawˇ k'oˆ ve yaˇ ceh. Nawˬ hk'oˆ hk'e te dawˇ leh te tuˬ e, miˬguiˬ chi teˇ hpaˍ ve nawˬ ve k'oˆ leh kehˬ ca k'awꞈ hawˉ e, a pa chehˇ lo k'oˆ e loˬ. Awˬ viˉ awˬ na shehˍ g'aˇ ve yaˇ, deˇ shiˍ a laiˬ k'awꞈ laˬ yaˇ awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ le awˬ hkawˇ maˍ piˇ. Yaˇ leh saˍ laˍ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, chi pa taw yawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha geh bon laiˬ pawˆ lawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh laiˬ pawˆ lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ a lawˬ sheˍ mehˆ G'uiˬsha-oˬ, leh yawˇ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha lawˬ sheˍ yaˇ. Daˍviˆ ve Gawˇliˇyaꞈ dawˇ ve g'a tuˬ yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ yaˇ yeˬ g'a leh, awˬ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ taˍ haˉ geh yawˇ a oˇ a maˇ te lawˬ mehˍ Daˍviˆ bon lawˬ sheˍ mehˆ. Yawˇ yeˬ g'a leh hawˉ mehˍ htaˇ lo taˉ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw a nyi bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ le, yeˬ g'a leh a nyi bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ, a nyi a yeˇ yuˬ g'a sheˍ yaˇ ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ chi g'aˇ chi hpaˇ ngaˬ heˆ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ hkiˬ chi ve yuˇ chi ve te hehꞈ k'oˆ yaˇ. Hk'e leh Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ chi yuˬ maˍ g'aˇ law, chi ve hawˉ jaˇ law, ngaˬ awˬ to nehˬ k'oˆ hk'e te yuˬ g'aˇ ve. Nawˬ chi a tehꞈ teˇ hpaˍ nawˬ ve vaiˉ pehˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ maˍ k'oˆ te na, Gawˇliˇyaꞈ awˬ to maˇ tehꞈ heˆ g'aˇ le k'oˆ ve hehˉ. Yawˇ k'oˆ ve, Yonˍ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ, G'uiˬsha yonˍ ceˇ, G'uiˬsha hkawˇ na ve sheˍ cawˬ ve ceˇ. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ cawˬ ve yaˇ mehˍ na teˇ hpaˍ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ hk'e te leh bawˇ daꞈ heˆ daꞈ te yanˇ htaˇ hk'aw lo yawˇ awˬ hkiˬ liˇ maˇ yuˬ tcuh kehˉ ve shaˍ laˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, tcuh kehˉ caˇ hawˉ mehˍ na ve yuˇ yawˇ, ca bawˆ caˇ le yaˇ. Ngaˬ chaw yaˇ te ve hkeh caˇ ve maˇ shiˍ te leh leh, teˇ pehˇ ve kaˇ laˇ ve chi hk'e te te yuˬ ve mehˍ suh ve te mehˍ. Hk'e te laˇ k'o tcuh kehˉ caˇ ve yoˬ leh, hk'e le online nawˉ leh, nyi online awˬ to meh hpawˇ ve nyi hk'oˆ hk'e te leh Daˍviˆ htaꞈ, Daˍviˆ yawˇ hk'oˆ hk'e te Gawˇliˇyaꞈ g'aˇ shiˍ k'oˆ ce, awˬ k'aw kaꞈ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ nyi g'a dawˇ ce yaˇ. Chi pa taw Daˍviˆ yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ heˆ daꞈ, maˇ heˆ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ bon lawˬ sheˍ yaˇ. Bon lawˬ sheˍ laˬ haˉ leh heˆ daꞈ te yanˇ htaˇ hk'aw lo hk'e te hawˉ mehˍ ve vawˇ tuˬ na hawˉ mehˍ leh ke yaˇ leh, ke leh hk'e te vawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te leh, tcuh ke ceˇ tcuh, tcuh na kaˇ k'awꞈ heˆ ceˇ. A lo k'oˍ hto k'oˍ hto, heˆ sheˍ hkeh k'oˆ e ceˇ mehˍ. K'oˆ e te yanˇ htaˇ hk'aw lo Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ ve htaꞈ tehꞈ yuˬ leh k'awꞈ taˍ tawˆ e ceˇ mehˍ. Awˬ lawn chi a nyi k'awꞈ dawˇ ve a ve na teˇ hpaˍ, Daˍviˆ ve cuˇ yiˍ kaꞈ, Daˍviˆ ve kanˇ paˍ haꞈ, Daˍviˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ dawˇ hk'aˇ te leh, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ dawˇ ve g'a ceˇ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ a ve na teˇ hpaˍ, Daˍviˆ yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ chehˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ yaˇ pa taw, G'uiˬsha kanˉ te yaˇ. Oˇ ve hk'aˇ nawˬ, Daˍviˆ yawˇ maꞈ ca bawˆ e te yanˇ htaˇ hk'aw le hk'aˬ nyi bawˆ le g'aˇ shiˍ jaˇ mehˍ. Ca dawˇ a ve teˇ hpaˍ, Daˍviˆ awˬ kehˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ, chaw liˇ awˬ yaˇ nehˬ awˬ k'o tcuh a, hkawˇ te Gawˇliˇyaꞈ awˬ g'aˇ g'a le le. Mehˍ awˬ e, a tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ, Daˍviˆ awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ g'a te yaˇ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ htoꞈ k'oˆ le ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve sheˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha ve nyi ma daꞈ chi yawˇ to awˬ hk'aw lo, yawˇ ve oˇ nawˬ nehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ pa taw, maꞈ bawˆ sheˍ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ ve sheˍ yaˇ mehˍ. Amen. Yes, I believe that. Chi a pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha daꞈ ve htaꞈ jawˇmawˇ teꞈ tcuh sheˍ le leh k'oˆ ve, tcuh yaˇ liˇ teˇ chi shehˍ leh nyiˇ chi shehˍ awˬ hk'aw lo g'awˬ mawˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha Daˍviˆ awˬ lawn shaˍ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ chi, Ngaˬ ve nyi ma cawˇ chi chaw lehˬ, Yeˍsehˆ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve a loˍ hk'a biˇ te tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chi, yawˇ Yeˍsuˆ yawˇ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Chi ve awˬ lawn hkanˍ cawˇ le leh k'oˆ ve, tcuh yaˇ liˇ kaꞈ naˉ nu teˇ chi shehˍ leh kaꞈ naˉ nehˬ nyiˇ chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo g'uˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Why did God choose David to be king in Israel? Acts 13:23, it said, God said this about David, the son of Jesse, he does things that make me happy. I know that he will do everything that I want. Awˬ ceˇ awˬ chi Daˍviˆ awˬ to awˬ hk'aw lo ceˇ chi chaw cawˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ nuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Bawˆ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a meh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo a meh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˇ cawˇ sheˍ chaw laˬ, mehˉ ve, cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ laˬ g'uˇ sheˍ chaw, chi nyi g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e chehˇ chehˇ-oˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e chehˇ chehˇ-oˬ le, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ chaw, cuˇ yiˍ maˇ cawˇ sheˍ chaw lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tawˇ naˉ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˇ sheˍ chaw g'uˇ suhˍ cawˬ kiˇ a htoˇ le leh k'oˆ ve, tawˇ naˉ liˇ teˇ chi shehˍ leh k'awꞈ leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ ve a loˍ tanˇ pehˍ-oˬ te chehˇ chi chaw hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ miˬguiˬ a loˍ tanˇ pehˍ-oˬ te chehˇ chi chaw lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi suh kaˇ hiˉ sheˍ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ chi yaˇ-oˬ ce mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Maˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ ve leh, chu lo paw sha sheˍ cuˇ yiˍ cawˇ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mehˉ sheˍ. A nyi G'uiˬsha nyi awˬ bon naˆ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ nawˇ sheˍ a ve la teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-aw laˇ. Mehˉ ve, nawˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hawˬ g'a gaˇ sheˍ. Maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, yehˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ ceˇ cawˇ, lawˬ liꞈ cawˇ, chaweh lo cawˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˍ htaꞈ pa taw, nawˬ dawˇ hk'aˇ htaꞈ pa taw, nawˬ ceˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ a shaꞈ hk'aw cawˇ yaˇ laˇ. Nyi ma iˍ chehˇ chehˇ laˇ. Sawˉluꞈ ha hk'a shuˍ nawˬ nyi ma iˍ chehˇ chehˇ laˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ. Nawˬ paw sha ve hk'aˇ nawˬ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca vaˬ-oˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ maˇ heˆ vaˬ-oˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ, miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ lehˬ ngaˬ peꞈ ca-oˬ leh, chaw chi hk'e te ve chaw hawˬ, nawˬ chi hk'e te dawˇ chehˇ laˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hkehˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ sheˍ, dawˇ chehˇ sheˍ chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nawˬ ve a shaꞈ co ha suh kaꞈ chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Yes, we know that. Nyi ma taˇ e chehˇ a ve naˍ teˇ hpaˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hkawehˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha a loˍ ha leh te sheˍ ce. Tawˇ naˉ chi ka naˉ nu awˬ leh teˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ na sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teˇ ka sheˉ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tawˇ na chi teˇ awˬ leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, co zuhˆ ha zuhˆ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Co zuhˆ ha zuhˆ cawˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Nawˬ haꞈ shiˉ yehˬ kaꞈ teˇ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ e awˬ pa hkawˇ na sheˍ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ ve miˬguiˬ a loˍ, Kaˇlaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yehˇ sheˍ teˇ hpaˍ ha hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ. Nawˬ Kaˇlaˇ ve awˬ liˇ a maˇ yehˇ ve homeless hpehꞈ yaˇ. Mehˍ-oˬ e. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ haꞈ maˇ yuˬ yehˇ ve, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ, leh k'ai ve chi yaˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngeh chi awˬ hk'aw lo yaˇ nyi yaˇ pehˍ a nyi henˇ yuˬ gaˇ sheˍ nyiˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ Sawˉluꞈ heh te leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw nawˬ hpehꞈ gaˇ laˇ. Nawˬ Daˍviˆ a hk'a shuˍ a cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ laˇ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'aw chehˇ gaˇ laˇ, co co taiˍ taiˍ. Nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˬ awˬ pon te laˬ sheˍ, awˬ ti ve awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ chehˇ gaˇ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi a nyi henˇ yuˬ tuˬ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ hk'a shuˍ Daˍviˆ hk'a shuˍ a, a nyi a shaꞈ te leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ yehˇ leh g'uˇ suhˍ hk'aw lo a shaꞈ te k'ai cawˇ sheˍ mehˍ. Sawˉluꞈ hk'a shuˍ a cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ taˇ hpehꞈ ve, ponˬ laˬ peꞈ nawˬ cuˇ yiˍ cawˬ le. Nawˬ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, nawˬ to awˬ hk'aw lo, nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo paw sha yoˬ leh nyi ma iˍ mawˇ sheˍ, miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pehˍ-oˬ leh te chehˇ sheˍ, G'uiˬsha taˇ te uˉ sheˍ, G'uiˬsha taˇ tcuhˉ uˉ sheˍ, G'uiˬsha taˇ k'oˆ uˉ sheˍ haꞈ, nawˬ awˬ ceuˬ chi taˇ te chehˇ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te leh, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha g'aˇ va leh, nyi ma nuˇ nehˬ shawˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ leh ngaˬ nyi heh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˇ naˉ chi awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ sheˍ leh cuˇ yiˍ cawˬ sheˍ chi, a nyi heh teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ g'a yuˬ taˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ chiˇ mvuh yaˇ-oˬ. Thank you teˇ g'aˇ le.